Pomaže Bog, dragi prijatelji. Dobrodošli na kanal Duhovni spomenar, mjesto gdje svakoga dana zajedno palimo kandilo sećanja na one koji su svojim svetim životima obasjali istoriju i pokazali nam put ka Carstvu nebeskom. Danas, 18. jula, pred sobom imamo dan posvećen dvojici neverovatnih duhovnih gorostasa. Riječ je o ljudima koji su promijenili istoriju pravoslavnog monaštva, podigli veličanstvene svetinje i postali večni zaštitnici vernog naroda. Danas pričamo o svetom Atanasiju Atonskom, ocu Svete Gore, i svetom Sergiju Radonješkom, čudotvorcu i zaštitniku ruske zemlje. Pre nego što zakoračimo u njihova čudesna žitija, pozivam te da podržiš naš kanal, pretplati se i pridruži se našoj velikoj duhovnoj porodici. Pritisni zvonce kako bi redovno dobijao obaveštenja o novim videima. Ostavi like jer to nam pomaže da ove prelepe priče stignu do što većeg broja ljudi. Našu stazu počinjemo u 10. veku u gradu Trapezuntu, gdje je rođen dečak po imenu Avramije. Od malih nogu pokazivao je neverovatnu bistrinu uma i ljubav prema knjizi, ali i duboko smirenje. Rano je ostao bez roditelja, pa ga je odgajila jedna pobožna žena koja ga je naučila postu i molitvi. Kada je odrastao, ostavio je svetovnu slavu i bogatstvo, otišao u manastir i uzeo ime Atanasije. Njegova žudnja za tihovanjem i neprestanom molitvom odvela ga je na poluostrvo Atos, današnju Svetu Goru. U to vrijeme Sveta Gora nije izgledala ovako kako danas izgleda. Tamo su u samoći i teškim uslovima živjeli pustinjaci, rasejani po šumama i pećinama. Sveti Atanasije je dobio zadatak i blagoslov da podigne prvi veliki organizovani manastir sa zajedničkim životom. Tako je 963. godine rođena Velika Lavra, najstariji i najvažniji manastir na Svetoj Gori. Atanasije je sam radio sa radnicima, nosio teško kamenje i gradio crkvu. Dok je kopao temelje, iz suve stene je čudesno potekao izvor lekovite vode, koji i danas postoji i leči bolesne. Sveti Atanasije je bio toliko blag da je privlačio hiljade monaha. Čak i vizantijski car dolazio kod njega po savjet. Svoj zemaljski život završio je u dubokoj starosti, 1000. godine, i to na nesvakidašnji način. Dok je sa još 6 monaha stajao na skeli, nadgledajući dogradnju krova crkve, krov se srušio i povukao ih u dubinu. Kada su monasi otkopali njegovo telo, našli su ga potpuno netaknutog, sa blagim osmehom na licu, kao da je samo zaspao. Sada se selimo u 14. vek, u daleku Rusiju, koja je u to vrijeme grcala pod teškim ropstvom Tatara. Tamo je živeo dečak Vartolomej, koji je imao veliku muku. Nikako nije mogao da nauči da čita. Zbog toga je gorko plakao i danonoćno se molio Bogu. Jednoga dana u šumi je sreo starog, zagonetnog monaha koji se molio pod jednim hrastom. Dečak mu je otvorio svoju dušu, a starac mu je dao komadić prosvore, svetog hleba, i rekao: od sada pa nadalje, Bog ti daje da razumeš knjigu bolje od svoje braće. I zaista, od tog trenutka dečak je počeo da čita sa neverovatnom lakoćom. Nakon smrti roditelja, Vartolomej se povukao u duboku, neprohodnu Radonješku šumu. Zamonašio se i dobio ime Sergije. Sam je podigao malu drvenu crkvicu posvećenu Svetoj Trojici. Živeo je u tolikom siromaštvu i podvigu da su divlje zveri dolazile pred njegovu kolibu, a priča se da je jednog velikog medveda mjesecima hranio hlebom iz svoje ruke. Ubrzo su ljudi čuli za ovog svetog pustinjaka. Oko njega se okupilo bratstvo i tako je nastala čuvena Trojice Sergijeva Lavra, duhovno srce Rusije. Sveti Sergije je
iako iguman bio najsmireniji među svima. Sam je cepao drva, mesio hleb i nosio najzakrpljeniju odeću, tako da posetioci često nisu mogli da veruju da je taj skromni čovjek čuveni čudotvorac. Pred veliku Kulikovsku bitku 1380. godine ruski knez Dimitrije Donski došao je kod svetog Sergija po blagoslov. Sveti starac ga je ohrabrio, prorekao mu pobedu nad Tatarima i poslao dvojicu svojih monaha viteza da se bore. Ta pobeda je označila početak oslobođenja Rusije. Sveti Sergije se mirno upokojio 1392. godine, ostavivši iza sebe bezbroj čuda i neprolaznu svetlost smirenja. Dragi moji, 18. jul pred nas stavlja dve prelepe pouke o tome kako se istinska vera i trud nikada ne zaboravljaju. Od svetog Atanasija Atonskog učimo da trud za kuću Božju ostaje večan i da nas Bog čuva i u životu i u smrti. Od svetog Sergija Radonješkog učimo da se najveća snaga krije u najdubljem smirenju i da tiha molitva iz šume može spasiti čitavu jednu otadžbinu. Podelite ovaj video sa svojim prijateljima i porodicom kako bi i oni saznali za ova dva duhovna diva. Napišite u komentarima reč Amin i podelite sa nama koja vas je priča danas više dotakla. Vizantijska svedočanstva sa Svete Gore ili tiha molitva iz ruskih šuma. Neka vas i vaše domove čuvaju i pred Gospodom zastupaju sveti Atanasije i sveti Sergije. Svako dobro od Gospoda želi vam vaš duhovni spomenar.